alan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangan, mahirapan, kagurangan, mahirapan, Kristo, mahirapan, Kristo, mahirapan, kagurangan, mahirapan, kagurangan, mahirapan. Mamibig kita, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumot sa imo, kan mga dahi nahihiling na karahayan, pabulosan, kaladman, kan pagkamot mo sa mga puso. Tanganin kaming namumot sa imo sa gabos, sinurog pa sa gabos. Maggamit kan sa imong mga panuga, nangungurog pa sa gabos na minamabot. Huli kay Kristo, kurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay sinagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ang tataramo nin kagurangnan o minabot sa ko. Aki nin tao, sabihan mo ang prinsipi nin Tero. Siring an ulay nin kagurangnan Diyos. Huli ta mapaabaw-abaw ang sa imong puso, asin nagsasabi ka, ako sarong Diyos. Nagtutukaw ako sa Diyos no na trono sa tahaw nin kadagatan. Alagad tao ka man sana, asin bakong Diyos. Minsan nga ni naguhuna ka, nakapantay ka nin Diyos. Ikaurog pa kakadunong ki Daniel. Dainin nahihilom sa imo. Huli kan sa imong kadunungan, asin pakasabot. Nakatipon kanin kayamanan, nakatambak kanin bulawan, asin pirak sa imong mga sarayan. Huli sa labi-labi mong pakasabot sa negosyo, nagparadagdag an sa imong kayamanan. Asin huli kan kayamanan na ini, an sa imong puso, nagpahalangkaw. Kaya, uya ang sabi nin kagurangnan, ta naghuhuna ka nakapantay nin Diyos sa kadunungan, dadarahan ta kanin mga dayuhan na malaban sa imo, an pinakamabangis sa mga banwaan. Ang sa indang mga espada ilalaban sa imong kadunungan, asin didigtaan nindaan sa imong kaliwanagan. Ihulog ka ninda sa bubon, asin magagadan kanin mangirahat na kagadanan, siring sa nagadan sa tahaw nin kadagatan, sa atubang kan mga magadan sa imo. Makataram ka pa daw, ako Diyos, ika tao, bakong Diyos. Itinao ka sa kamot kan mga magadan sa imo. Magagadan ka siring sa mga daing pagtubod, sa kamot nin mga dayuhan. Hulita ako ang nagtaram, ulay nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataunin buhay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataonin buhay. Ulay ko, iwawarak ko sinda sa harayo. Paparaon ko ang girumdum nin mga tao sa sainda. Kunda isa na ako natatakot na mahambog ang mga kaiwal, tibaad makusog ang buot kan mga kaiwal. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataonin buhay. Daisinda magtaram, sa tasatong kabagsikan ng daog kita, dailabot dyan ang kagurangnan.
Huli ta sinda mga taong hayok kong an pag-isip, dai ginagamit an pakasabot. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin buhay. Haranin na an aldaw nin sa indang pagkarumpag. An maraot na palad, nagdadangadang nasa sa inda. Huli ta an kagurangnan, huhukuman an sa iyang banwaan, an sa iyang mga surugoon, sa iyang mahihirakan. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdalagog ako sa mga naramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan maray na bareta, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, totoong sinasabi ko sa indo, ang mayaman masakit na makadaog sa kadayan ng langit. Madali pa para sa kamelyo ang makaagi sa mata ni kandagom, kesa makalaog an mayaman sa kadayan ng langit. Pagkadangog kainian mga disipulos nagaralas sinagsabi, kung siring si isayan makakadigtas, hiniling sinda ni Jesus sin sinabihan, sa tao dahil yan mahihimo, alagad sa Diyos ang gabos mahihimo. Langan si Pedro nagtaram, ang gabos na bagay sa mong binayaan, asin nagsunod kami sa imo. Ano man ang mapapasamuya, si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko, kung dumatong na ang bagong kinaban, sinanaki inin tao, nakatukaw na sa trono ni sa iyang kamurawayan, kamo man na nagsunod sa kuya, matukaw sa kagdawang trono, sa paghukom kan kagdawang tribo ni Israel. Asin ang gabos na dahil sa kuya nagbaya sa harong, mga tugang, mga na lalaki asin babae, ama isanina, mga aki asin mga sadiri, maako nin ginatos sin magmamana kan buhay na daing kasagkoran. Halagad ako na naiinot, mahuhudyan, sin mga nahudyan, maiinot. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. pinapagramdam kita na ang pagsunod kay Kristo dahil man hahagad nin kaginawahan sa buhay sa rong Kristano. Hulita iyong ngayon ang price o bayad ni Kristo. Kundi nakita nga ni ang tatawan kang mga balaog na pinopromesa. Buhay na tayong kasugkoran, kaligtasan sa mga kaiwal sa inibapa. Digdi sa sinabi niya sa mga disipulo, na iba man ini kumpara sa ordinaryong tao, ninulita ang mga disipulo, iyoan, mabalangibog kang maray na bareta, asin susog sa kagurangnan, sindaan maghahadi sa 12 tribo kong Israel. Kung ano man iyan, sa manungod sa kung anong bagay, dahi taman yan aramta, kung karada na sinda, paano pa man sinda maging hadi kang 12 tribo. So it might just be a figurative language. Kaya lang ang tunay na importansya kang pagsunod kay Kristo, bako man nga niyan sa diring material na kaginhawahan, taang buhay sa kinaban, kung hilingon ka, dahil man makukumpleto, kung mayo ang grasya kang kagurangnan. Kaya, ang pirming leksyon sa tuya, o kaya adal na dapat na makuadigdi, kung ano ang motibo kan sa tuyang sa Diyos, pagdebosyon, pagpangadyi,
iba pang mga bagay. Takonsiring sa buhay sa kinaban, ang pigahagad ta kwarta, pigahagad ta kung ano man na material na bagay, giraray, bako man iyan ang purpose kano sabing gibo. Kaya itong pigagad na ram, Pedro, matapos wagyang bayaan mi ang mga pamilya mi, kung ano, mga pangarap sa buhay, what will we receive in return? Yun na naman po iniso problema na ako ngayon nagle-lector, ako ngayon lay minister, what will I receive? Minsan naapektan ngayon sa kuyang trabaho. I have to hurry up and keep the schedule. Challenge bagay yan. Kung gusto ta na surunod si Kristo sa paagi kaya nasa tuya. Pero dahil dapat kita magbagtaki kondisyon na garo sa paagi kita na so importante. Kita na so kunday kita, day mangyayari ang mga mesa, kung ano pa. Bako man garo iyan ang purpose o dahilan kung nata kita naglilingkod sa paagi kayan. It is something na itinaok ang Diyos, regalo. Pasalamat kita ta nakakaserve kita. Bako nagadon talugod sa Diyos, nagarupig re-require tang Diyos na balusan kita. Ang atugang sarong spirituality, sa way of holiness, ang paglingkod sa Diyos. Kung na kita nagtutubod dyan, bahala kita. Kung ituturing tang kagurangnan, garo employer, nababayaran, di dahil nakita sa Diyos, everything we do will have to be repaid. Garo kita sweldohan. But in many ways, saro ining challenge na dapat ang pagurup-urupan, taba kapag abot kang oras, singiluntan Diyos. Pag-abot sa langit, araw kay Pedro, nagparabaya nga o kan sa kuyang pamilya, mahal sa buhay, ano man ngayon itatao mo. Ano sa pag-una nyato ang itatao ni Kristo? Ano sa pag-una ta sa iyang regalo sa tuyang pagdayopot sa iya? Kita lang pa makakasimbag kaya. Pag-ibig ko mga tugang, tanganin sa ko sa indong atang mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnanan sa mga akoan sa mga atang na huli kayan nahahaman ang mga mamuraway na riribayan. Tanganing kami nagdudulot kan mga itinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan,
Pasalamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, gurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagporan. Siring na ika, kaglalang kang tao, ikaman an mabuoto na kagbago, uli ka na aki imong namumutan. Kaya matanos nang naglilingkod sa imo, ang mga linalang tama sa nang nag-uumaw sa imo, ang mga tinubos mo, asin sa pusong nagururukyaw sa imo, sa imong mga santos. Kaya kami man kay bakang gabos ng Angeles celebrar sa imo, sa danay na magayagayang pagpahayag din pagtubod, nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ka na kadan banal, burabo din kabos ng kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Jesucristo sa mong kagurangnan, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa inyo. Siringman pagapamanggi sa pagkawang mangkangkalis, sigirarin na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan. Ini pag-ibon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. kaya kami nagruramdaman sa iyong pagkagadaan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan, kaning tinapay ng buhay, singkalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, magatubang sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami nag-aarang, kami nagwapaginawang kang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sa gagabos na klero, siring man kiramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orong na itong pinapamibi sa misang ini, siyang kabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose, sayang esposo, Hanudas Tadeos, mga banal na apostoles, kay tupan nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw sa pamaraway sa imo, siriman, uli sa kaimawang si Jesucristo. Uli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas ng togon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, amanyamo na yang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit. Sumong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa sumong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkahirak, maging dahil na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hari pagalingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Sinipapagkani ko siya mapatuninong sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabuboy asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan katuninungan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya siya nagpapara kan kasalan kinaban, palada mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Hawak ng Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Nanamatean, ikapalan kahurangnan, ang makakahipno. Ikapalan kahurangnan, ang makakapano, ang panugang pamana na inidaw ni sa kuyang lukang puso na nabuhay lilingawan sa pagsurog sa nilakawan, pakusuga sa kaliyahan, mauntok sa imong kabutan, dawan kabos mawaran, dawan kabos magbaya, sa hurong na mahalaga, ikapasakuya. Ikapalan kahurangnan, ang makakahipno. Ikapalan kahurangnan, ang makakapano, ang panugang pamana na inidaw din sa kuya.
Mamibig kita. Uli kining sakramento, kagurangnan, kami nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nangangayong-ayo kan sa iyong pagkahirap. Tanganin kami nakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kay mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, sin Maria ng Kaligtasan, kamo sa indang malsabuhay bendisyonan sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Kanta